El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo el mar de un rojo furioso que parecía sangrar sobre la arena de la playa de la Malvarrosa, aunque estuviéramos a las afueras de Valencia, escapando del bullicio de Madrid por un fin de semana robado. Mi cartera había desaparecido en un descuido y con ella, mi identidad, el DNI, las tarjetas, una foto arrugada de mi madre sonriendo en las Ramblas. Maldita sea, Sara, ¿cómo pudiste ser tan idiota?, me grité a mí misma mientras revolvía la arena con las manos, las uñas llenas de granos húmedos, el corazón latiéndome como un tambor flamenco enloquecido. Entonces la vi. Una mujer alta, de silueta esbelta contra la luz crepuscular, caminaba hacia mí con algo en la mano que brillaba como un tesoro recuperado. Su cabello negro corto se mecía con la brisa salina, y sus ojos, oscuros como el chocolate amargo de las confiterías madrileñas, me clavaron en el sitio. «Esto es tuyo, ¿verdad?» «Lo encontré enterrado bajo una toalla olvidada», dijo con una voz ronca, casi un susurro, extendiéndome la cartera como si fuera una ofrenda sagrada. En ese instante supe que mi vida acababa de bifurcarse. La playa no era solo arena y olas, sino el umbral de un secreto que me devoraría entera. Me llamo Sara, tengo 32 años, y vivo en Madrid desde que dejé atrás el sur andaluz con sus olivos y sus promesas rotas. Trabajo como editora en una pequeña casa de libros en el barrio de las Letras, rodeada de páginas amarillentas que huelen a tinta y a sueños ajenos. Mi vida era un tapiz de rutinas, cafés en la Plaza Mayor con amigas que fingían no notar mi soledad, noches solitarias en mi piso de Malasaña escuchando a Rosalía hasta que las lágrimas se secaban solas. Nunca había amado a una mujer, o al menos eso me decía a mí misma, enterrando los recuerdos de aquella chica en la universidad que me besó bajo un naranjo y luego desapareció como humo. Pero Marta. Dios, Marta irrumpió como una tormenta de verano en Castilla. Nos sentamos en la arena esa tarde compartiendo una botella de vino tinto que ella sacó de su mochila, de esas que saben a tierra y a uva madura bajo el sol de La Rioja. Hablamos de todo y de nada, de cómo Madrid te roba el alma con sus atardeceres en el Retiro, de las ferias de abril en Sevilla que ella echaba de menos aunque nunca hubiera pisado Andalucía, de los libros que nos habían salvado en noches de insomnio. Ella era periodista freelance 35 años, con una risa que sonaba a cascabeles en la Sierra de Guadarrama y una cicatriz fina en la mano izquierda que juraba provenir de una pelea con un gato callejero en las calles de Granada. La vida es como el flamenco, Sara, pasión y dolor en cada paso, me dijo, y sus dedos rozaron los míos al pasarme la botella. Ese roce fue eléctrico, un rayo que me recorrió la espina dorsal y me dejó sin aliento. Regresamos a Madrid juntas, en su viejo Seat Ibiza que olía a jazmín y a periódicos viejos. El viaje fue un río de confesiones. Le conté de mi madre, viuda prematura que me crió con cuentos de Lorca y empanadas de atún, y de cómo su muerte me había dejado un vacío que llenaba con deadlines imposibles. Ella habló de su infancia en un pueblo de Castilla, con padres que rezaban el rosario todas las noches y esperaban de ella un matrimonio católico que nunca llegó. Soy un escándalo andante, bromeó, pero sus ojos se nublaron, y supe que había capas bajo esa armadura de humor. En la estación de Atocha, bajo el techo de hierro que parece un bosque de cristal, me besó. Fue suave al principio como el roce de las olas en la playa, pero luego se profundizó, un beso que sabía a sal y a vino, a promesas que no podíamos romper. Los primeros meses fueron un idilio madrileño. Paseábamos por el Prado, deteniéndonos ante las majas de Goya que nos miraban con picardía, como si supieran de nosotras. Cenábamos tapas en la Latina, compartiendo croquetas y jamón ibérico mientras el vino nos soltaba la lengua. En mi piso bailábamos salsa en la cocina diminuta, riéndonos cuando tropezábamos con las sillas, sus manos en mi cintura guiándome como en un vals prohibido. Eres mi musa, Sara, me susurraba al amanecer, mientras el sol filtraba por las persianas y pintaba rayas doradas en su piel oliva. Yo me sentía viva, renacida, como si Madrid, con sus plazas empedradas y sus fuentes cantarinas, hubiera conspirado para traérmela. Pero las grietas aparecieron sutiles, como las fisuras en las fachadas barrocas de la Gran Vía. Marta desaparecía por horas, alegando entrevistas en barrios lejanos, y cuando volvía, su teléfono vibraba con mensajes que borraba antes de que yo pudiera verlos. Una noche en un bar de Chueca donde la comunidad LGTBI se reunía como familia secreta, la vi hablando con una mujer rubia, de unos 40, con un anillo que brillaba como una advertencia. Es solo una fuente, dijo Marta cuando se lo mencioné, pero su risa sonó falsa, como el eco en las catacumbas de Toledo. Intenté ignorarlo,
ahogando las dudas en besos robados en el metro, pero el veneno se filtraba. ¿Quién era esa sombra en su vida? Una tarde de otoño, mientras editaba un manuscrito sobre amores imposibles en la Biblioteca Nacional, recibí una llamada de un número desconocido. Era una voz de mujer, ronca por el tabaco, que se presentó como Elena. Dile a Marta que deje de mentirte. No soy su fuente. Soy su esposa. El mundo se derrumbó como un azulejo de Manises resbalando al suelo. Colgué temblando y corrí a su piso en Chamberí, donde la encontré preparando paella, tarareando una copla de Rocío Jurado. ¿Quién es Elena?, le espeté, la voz quebrada como cristal. Sus ojos se ensancharon, y el cuchillo que pelaba pimientos cayó con un clangor metálico. Sara, no es lo que piensas. Es complicado. Esa noche las palabras brotaron como un río desbordado. Marta confesó, casada por presión familiar a los 22, con una hija de 10 años llamada Lucía, a quien adoraba pero cuya existencia había ocultado por miedo a perderme. Te amo, Sara. Elena y yo. Es un matrimonio de papel, sin pasión desde hace años. Pero Lucía. Ella es mi mundo. Lágrimas surcaban su rostro, y yo sentí una rabia que ardía como el fuego de San Juan. ¿Me has mentido? ¿Todo este tiempo fingiendo ser libre mientras arrastras cadenas? La abracé a pesar de todo, porque el amor es un toro bravo que no se deja domar, pero en mi pecho, la semilla de la duda ya germinaba. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Intentamos navegarlo, visitas secretas a Lucía en un parque de El Retiro, donde la niña, con rizos como los de su madre y ojos curiosos, me dibujaba flores torcidas y me llamaba, la amiga de mamá. Marta lloraba en mis brazos después, susurrando: perdóname, mi amor, por este pecado que no pedí. Yo la perdonaba una y otra vez, porque en sus besos encontraba redención, pero las noches solitarias me devoraban. ¿Era yo la amante oculta, la intrusa en una vida que no era mía? El conflicto estalló en Navidad, cuando Elena irrumpió en mi piso con una botella de cava y ojos de basilisco. Sé lo tuyo con mi mujer, siseó su aliento a anís. Marta es mía por ley, por iglesia, por nuestra hija. Tú eres solo un capricho. Sus palabras fueron dagas y respondí con furia contenida, evocando las bravadas de las mujeres de Almodóvar que no se rinden. El amor no se mide en papeles, Elena. Se mide en el alma. Ella se rió amarga, revelando el secreto que Marta había enterrado, una deuda familiar que ataba su matrimonio, un abuelo moribundo que desheredaría a Lucía si no fingían unidad. Salí temblando y esa noche Marta y yo nos enfrentamos en la Puerta del Sol, rodeadas de luces navideñas que parpadeaban como estrellas falsas. ¿Por qué no me lo dijiste todo desde el principio?, le grité, la nieve ligera mojando mi bufanda. Porque te perdería, Sara. Eres mi salvación en este infierno católico. Nos besamos bajo los relojes de la plaza, un beso desesperado que sabía a lágrimas y a turrón, pero el abismo se abría. ¿Podía amar a medias, compartirla con un fantasma? La primavera llegó a Madrid como una amante impaciente, cubriendo los almendros del Retiro con flores blancas que caían como confeti en nuestras caminatas robadas. Marta y yo habíamos pactado una tregua frágil. Ella iniciaría el divorcio en secreto consultando abogados en despachos oscuros de la carrera de San Jerónimo, mientras yo fingía normalidad en mi trabajo, corrigiendo novelas de desamor que ahora me cortaban como vidrios. Lucía se convirtió en mi cómplice involuntaria, le enseñaba a leer versos de Machado en los bancos del parque, y sus risitas cuando acertaba una palabra me recordaban que el amor podía ser inocente, no solo un campo minado. Pero las mentiras tienen raíces profundas, como los olivos centenarios de Jaén. Una noche, mientras cenábamos en un mesón de la Latina, con el aroma a callos y vino de Valdepeñas flotando en el aire, el teléfono de Marta vibró insistentemente. Lo ignoró al principio, pero yo vi el nombre, papá. Su rostro palideció y se excusó para salir. La esperé media hora, sorbiendo mi copa hasta que el vino se volvió vinagre en mi lengua. Cuando volvió olía a humo de cigarrillo y a culpa. Mi padre está enfermo. Quiere que vuelva a casa a Valladolid, con Elena y Lucía. Dice que es por el bien de la familia. El mundo se inclinó. ¿Y nosotros? ¿Qué soy yo en este guión de telenovela castiza? Ella se arrodilló junto a mi silla, sus manos frías como mármol en las mías. Eres todo, Sara. Pero mi padre.
Es el patriarca el que manda desde su sillón orejero, citando la Biblia como si fuera el BOE. Hablamos hasta el alba planeando huidas imposibles, un piso compartido en Barcelona, lejos de los ojos vigilantes de la España profunda. Pero en mi corazón, la duda crecía como hiedra, ¿era yo la salvadora, o solo la excusa para su rebelión tardía? Elena no se rindió. Me acechaba en las sombras de mi rutina, un ramo de rosas marchitas en la puerta de la editorial, con una nota que decía aléjate, o le cuento a tu madre en el cielo lo que haces. Reí al principio amarga, recordando cómo mi madre, devota de la Virgen del Rocío, me había dicho una vez, el amor verdadero no esconde hija. Pero el miedo se colaba, ¿y si perdía mi trabajo, mi círculo de amigas conservadoras en las cenas de los domingos? Madrid, con su mezcla de modernidad y tradición, era un laberinto donde las lesbianas como nosotras bailábamos al filo del abismo. El primer golpe real llegó en mayo, durante las fiestas de San Isidro. Habíamos planeado un día perfecto, churros en la Plaza Mayor, verbenas en la pradera con pañuelos rojos y madroñeras, bailando jotas hasta que el amanecer nos sorprendiera. Pero Marta desapareció a media tarde dejando un mensaje vago, familia. Vuelvo pronto. Esperé en el bullicio rodeada de familias riendo, niños con claveles en el pelo, y el olor a rosquillas fritas que ahora me revolvía el estómago. Horas después, llegó con los ojos hinchados y un moratón sutil en el brazo, oculto bajo la manga. ¿Qué pasó?, exigí, arrastrándola a un banco apartado. Era su padre. En una visita sorpresa a Valladolid, la había confrontado blandiendo fotos que alguien le había enviado, nosotras besándonos en el jardín del Príncipe Pío. Pecadora. Deshonra a la sangre, había gritado, y en su furia, la había empujado contra una mesa. No es la primera vez, confesó Marta, la voz un hilo. Desde que salí del armario en casa, a los 25, me trata como a una leprosa. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, la abracé fuerte, jurando protección, pero en mi interior, la rabia bullía, ¿cómo podía un amor tan puro engendrar tanto dolor? Decidimos confrontar a Elena juntas. La citamos en un café discreto de Huertas, donde las paredes rezumaban historia de poetas malditos. Ella llegó impoluta con un traje chaqueta que gritaba esposa devota, y lucía de la mano, la niña ajena al vendaval. Mira lo que has hecho, espetó Elena, señalándome. Has convertido a mi hija en un peón de tu depravación. Las palabras me azotaron como un látigo, pero Marta se interpuso, voz firme como el acero toledano. Basta, Elena. Nuestro matrimonio murió hace años. Quiero el divorcio y custodia compartida. Por Lucía. La niña, confundida, apretó mi mano bajo la mesa, sus deditos calientes un ancla en la tormenta. Elena se quebró entonces, no con furia, sino con un sollozo gutural que reveló su propia prisión. Lo hago por el abuelo, por la herencia. Si nos separamos, Lucía pierde todo, la casa, los estudios. Era un secreto enterrado, la familia de Marta, terratenientes en Castilla, atados a un testamento que premiaba la unidad cristiana. Yo sentí náuseas, nuestro amor, reducido a un obstáculo fiscal. Entonces lucha por ti misma, le dije a Marta al salir, bajo la luna llena que iluminaba las estatuas de Cervantes como testigos mudos. Pero ella dudó, y en esa duda, vi el abismo. Los veranos madrileños son sofocantes, con el asfalto hirviendo y las terrazas rebosantes de cañas heladas. Pasamos julio en una burbuja precaria, escapadas a la sierra, donde acampábamos bajo estrellas que parecían ojos de Dios juzgándonos, y leíamos en voz alta fragmentos de La Regenta para reírnos de los pecados ajenos. Lucía nos acompañaba a veces y en sus juegos inocentes, coronas de margaritas, cuentos inventados sobre princesas guerreras, encontraba consuelo. «Mamá, ¿Sara es tu novia como en las películas?», preguntó una vez y Marta, con el corazón en la garganta, respondió, «Sí, mi cielo. Como en las mejores». Pero el fantasma de la familia acechaba. Cartas de Valladolid llegaban, perfumadas a lavanda y amenaza, suplicando reconciliación. Marta las leía en secreto, y yo lo notaba en sus silencios, en cómo sus besos se volvían urgentes, como si temiera que fueran los últimos. Una noche de tormenta con truenos retumbando como cañones en la guerra civil, me confesó el peor secreto, estaba embarazada. De Elena. Un intento desesperado de salvar el matrimonio, meses atrás antes de mí. No lo supe hasta ahora. ¿Es un milagro? ¿O una maldición?
El suelo se abrió bajo mis pies. ¿Y qué hay de nosotras? ¿De Lucía, de tu divorcio? Ella sollozó acurrucada en el sofá raído, el relámpago iluminando su rostro demacrado. No lo sé, Sara. El miedo me paraliza. Mi padre dice que es la voluntad divina. Me marché esa noche, caminando bajo la lluvia por la Gran Vía, los Nians reflejándose en charcos como espejismos. ¿Cómo competir con un niño no nacido con el peso de la tradición española que aplasta sueños como uvas en la vendimia? El otoño pintó Madrid de ocres y rojos, como si la ciudad sangrara sus propios arrepentimientos, y yo me perdí en el laberinto de mi dolor. Dejé de contestar las llamadas de Marta, refugiándome en el trabajo, ediciones frenéticas de ensayos sobre feminismo que ahora me parecían utopías lejanas. Mis amigas en cenas de tortilla de patatas y vino de la casa, notaban mi palidez y preguntaban con tacto, pero yo desviaba con chistes sobre el tráfico en la Castellana. En el fondo la traición me carcomía, no solo la mentira del embarazo, sino la cobardía que la ataba a una vida que odiaba. Una mañana de noviembre nublada como el alma de Unamuno, recibí un paquete en la editorial, un manuscrito anónimo, páginas garabateadas con la letra de Marta. Era su historia, cruda y sin filtros, infancia en un pueblo donde las mujeres cosían altares para la Virgen y soñaban en silencio con escapes imposibles, el matrimonio forzado, un velo blanco que la asfixiaba. El descubrimiento de su amor por las mujeres en una manifestación del orgullo en Madrid, años atrás, donde besó a una desconocida y sintió por primera vez alas en el pecho. Y yo, Sara, aparecía como el faro en su niebla, te encontré en esa playa como a una perla en la arena, y desde entonces, cada día sin ti es un exilio. Leí hasta que las lágrimas emborronaron la tinta, y esa tarde, la busqué en su piso de Chamberí. La puerta se abrió a un caos, cajas de mudanza a medio hacer, Lucía jugando en el suelo con muñecas que representaban dos mamás felices. Marta estaba demacrada, el embarazo apenas un susurro en su vientre, ojos hundidos como pozos. Perdóname, fue lo primero que dijo y yo, contra todo orgullo, la besé. Fue un beso de reconciliación, salado de llanto, que nos llevó al sofá donde hablamos hasta que la noche nos envolvió como un mantón de Manila. Me divorcio, juró. He hablado con un abogado de derechos LGTBI en Lavapiés. Elena lo acepta a regañadientes por el niño. Pero mi familia. Me han repudiado. Su voz se quebró al contar la llamada. Su padre, voz de trueno bíblico, la desheredó en el acto, maldiciéndola como a una Judith moderna. Eres muerta para nosotros. No pises esta casa ni con el cadáver de tu vergüenza. Colgué por ella, rabia ciega, y juramos juntas, sobreviviremos. Por nosotras, por Lucía, por el bebé. Pero los demonios no se van con promesas. Elena, en un arrebato de venganza, filtró fotos nuestras a un tabloide sensacionalista, de esos que devoran escándalos como torrijas en Cuaresma. Periodista lésbica engaña a esposa embarazada, gritaba el titular, y de la noche a la mañana, Madrid se convirtió en un tribunal. Llamadas anónimas en la editorial, pecadora, arrepiéntete. Amigas que se distanciaban, susurros en las colas del mercado de San Miguel. Marta perdió contratos, su rostro en las portadas como una mártir laica. Y yo, en el ojo del huracán, dudaba, ¿valía la pena este calvario por un amor que sangraba tanto? El invierno nos golpeó con crudeza, nevadas que cubrían la Cibeles como un sudario. Celebramos Navidad en mi piso, un Belén improvisado con figuras de papel y una cena de marisco que cocinamos juntas, riendo pese al vacío. Lucía cantó villancicos con voz de ángel, y por un momento fuimos una familia, rota pero nuestra. El bebé se movió en el vientre de Marta, una patadita que nos hizo llorar de alegría. Se llamará Alma, decidió ella, porque nos ha salvado a todas. Sin embargo, la traición mayor vino de donde menos lo esperábamos, de mí misma. En una crisis de pánico, una noche de enero cuando la nieve azotaba las ventanas, confesé un secreto enterrado. Antes de ti, Marta, hubo alguien. Mi jefa en la universidad, en Sevilla. Me sedujo, me usó y cuando su marido lo descubrió, me echó como a una basura. Las palabras salieron en avalancha, y vi el dolor en sus ojos, no por celos, sino por el eco de su propia culpa. ¿Me amas de verdad, o soy solo un rebote?, preguntó voz temblorosa. La abracé jurando eternidad, pero la semilla de la inseguridad se plantó. La primavera trajo un respiro falso. El divorcio se firmó en un juzgado de la Plaza de Castilla, con Elena pálida y digna,
prometiendo no interferir. Mudamos a un piso nuevo en Lavapiés, barrio de murales queer y olores a especias marroquíes, donde las vecinas nos saludaban con guiños cómplices. Embarazo avanzado, Marta florecía, caminatas por el rastro comprando cunas de segunda mano y libros de cuentos lésbicos para Lucía. Yo editaba su primer artículo sobre maternidad queer, palabras que sanaban mis heridas. Pero el cao trao acechaba, como el toro en la plaza de las ventas. Una tarde de mayo en el Hospital Gregorio Marañón, el parto prematuro golpeó. Complicaciones, sangrado, el bebé Alma llegó al mundo con un llanto débil que heló la sangre. Marta gritó mi nombre mientras la llevaban a quirófano, y yo, en la sala de espera con Lucía dormida en mi regazo, recé a santos olvidados, Virgen de la Macarena, protégela. Horas después el médico salió, la niña está estable pero Marta ha perdido mucha sangre. Necesita reposo absoluto. En esa habitación estéril con tubos y monitores pitando como un requiem electrónico, la vi, pálida como un lienzo de Velázquez, pero sonriendo al ver a Alma en sus brazos. Lo hemos logrado, amor, susurró. La besé en la frente pero en mi pecho el pánico rugía, ¿y si la perdí ahora, cuando todo era nuestro? El verano postparto fue un bálsamo y una batalla. Madrid se vaciaba, los madrileños huyendo a la costa como yo había hecho un año antes, pero nosotras nos quedamos ancladas en nuestro nido de lavapiés. Alma era un milagro diminuto con ojos de Marta y mi naricita respingona, llorando noches enteras que nos unían en vigilias compartidas. Lucía, celosa al principio, se convirtió en hermana mayor protectora, cantándole nanas andaluzas que yo le enseñaba. Somos las mosqueteras, bromeaba Marta, exhausta pero radiante, mientras amamantaba en la terraza, con la ciudad bullendo abajo como un hormiguero enamorado. Sin embargo, las sombras familiares no se disipaban. Valladolid envió emisarios, una tía piadosa con rosarios y pastas de la granja, suplicando reconciliación. Tu padre está muriendo, Marta. Quiere bendecirte antes de ir al Señor. Ella dudó, el peso de la sangre tirando como cadenas renacentistas. Solo una visita, Sara. Por él. La dejé ir con el corazón en un puño, prometiendo que esperaría. Pero cuando volvió 2 días después, traía no solo el perdón del moribundo, un abrazo tembloroso y un hija, el amor es de Dios, no lo juzgues, sino una propuesta, la herencia, a cambio de discreción. Vuelve con Elena, al menos en apariencia. Por las niñas. La traición me golpeó como un vendaval en la sierra. ¿Volver? ¿Después de todo? Gritamos en la cocina, platos volando como en una escena de Buñuel, Lucía y Alma a salvo con una vecina. No es real, Sara. Solo fachadas, como en las comedias de Lope de Vega. Pero la plata. Nos daría estabilidad. Lágrimas de rabia, ¿y yo? ¿Soy tu fachada también? Ella se derrumbó admitiendo el miedo, a la pobreza, al rechazo total. Mi padre me dio su bendición, pero con condiciones. Soy débil, amor. Perdóname otra vez. Huyeron las semanas en un limbo de discusiones y reconciliaciones. Paseos por el Manzanares, donde el río murmuraba consejos que no oíamos, cenas en las que el gazpacho se enfriaba sin probarse. Yo empecé terapia en un centro LGTBI de Malasaña, desenterrando mis propios fantasmas, la culpa por robar a Marta de su familia, el terror a ser la villana en esta ópera española. El amor no es posesión, me dijo la terapeuta, una mujer de 50 con tatuajes de mariposas en las muñecas. Es elección diaria. El punto de quiebre llegó en septiembre, durante la Feria de San Mateo en Logroño, un viaje que planeamos como escapada romántica, con catas de vino y danzas bajo las estrellas. Pero en la Plaza Mayor, rodeadas de chistorris y caparrones, un hombre se acercó, primo de Marta, ojos de inquisidor. Tu padre se muere de verdad esta vez. Vuelve o no verás su tumba. Ella palideció y en el hotel esa noche mientras el Ebro rugía afuera, confesó, había firmado un acuerdo preliminar con Elena. Solo papeles, Sara. Viviré contigo pero legalmente. Para la herencia. La furia me cegó. Empaqué esa misma noche dejando una nota, el amor no miente ni en papeles ni en camas. Adiós. Regresé a Madrid en tren, el paisaje borroso como mis lágrimas y me hundí en un pozo, alcohol en bares de Chueca, donde mujeres me miraban con lástima,
noches editando manuscritos hasta el amanecer, corrigiendo finales felices que me burlaban. Lucía me llamaba, voz infantil, Sara, ¿dónde estás? Mamá llora. Y yo colgaba, el corazón hecho trizas. Marta no se rindió. Me persiguió con cartas como las de las novelistas del 19º, promesas de romper todo, de huir a Galicia con las niñas. Pero el daño estaba hecho, la confianza, frágil como porcelana de Talavera, se había resquebrajado. Una noche de octubre, en la lluvia torrencial que azotaba la puerta de Alcalá, me esperó bajo el arco, empapada como una sirena varada. Te he perdido por mi cobardía, sollozó, cayendo de rodillas en el charco. Pero elijo ahora, tú, nosotras, la verdad. La escena era dantesca, el tráfico rugiendo, relámpagos iluminando su rostro angustiado, mi paraguas olvidado en el piso. La levanté y en ese abrazo bajo la tormenta, el cao trao estalló. No más mentiras, grité, y ella juró, divorcio total. Renuncio a la herencia. Somos libres. Besos en la lluvia, desesperados, que sabían a redención y a riesgo. Pero el destino, caprichoso como un torero, tenía más cartas. Días después, una llamada del hospital, su padre había muerto. No de enfermedad, sino de un infarto, al leer el acuerdo roto que Marta le envió por correo. Me culpa a mí, murmuró ella al teléfono, voz hueca. Elena, en su dolor, la acusó, has matado a tu padre por tu vicio. Y Lucía, traumatizada, empezó a preguntar, ¿por qué todos odian a mamá? En mi piso, con alma dormida en la cuna improvisada, nos enfrentamos al abismo. ¿Vale la pena?, pregunté, voz rota. Ella, con ojos de fuego gitano, respondió, sí. Porque sin ti soy un cascarón. Con las niñas lucharemos. El invierno final fue un renacer forjado en cenizas. Renunciamos a todo, herencia, fachadas, miedos heredados como mantones bordados de espinas. Marta firmó el divorcio definitivo en un juzgado soleado de enero, con Elena como testigo silenciosa, un apretón de manos que olía a cierre. Cuida de las niñas, murmuró mi ex rival, y en sus ojos vino odio, sino fatiga compartida. Lucía y Alma se convirtieron en nuestras, custodia compartida pero hogar nuestro, un piso más grande en el barrio de Salamanca, pagado con freelances y ediciones míos, sin lujos pero con amor a raudales. Madrid nos acogió como a hijas pródigas. Marchas del orgullo en junio, donde marchamos de la mano, banderas arcoíris flameando como estandartes medievales, cenas en casa con amigas aliadas, paellas vegetarianas y debates sobre la casa de Bernarda Alba, que nos hacían reír hasta el llanto. Lucía creció bilingüe en afectos contando en la escuela, tengo 2 mamás y son las mejores. Alma balbuceaba sasa al verme y en esos momentos el mundo se reducía a su sonrisa, un sol andaluz en invierno castizo. No todo fue idílico. Las secuelas persistían, noches en que Marta despertaba gritando nombres de fantasmas familiares, o yo, revisando su teléfono por inseguridades residuales. Terapias conjuntas en centros de Malasaña, donde llorábamos por la España que nos había herido, pero también por la que nos liberaba. Somos pioneras, decía Marta, citando a Federica Montseny, la anarquista que desafió tabúes. Y en esas palabras encontraba fuerza. El cao trao inesperado llegó en primavera, no con drama, sino con una carta póstuma del padre de Marta. Enviada por un notario de Valladolid, revelaba su secreto final, un testamento oculto que legaba todo a las niñas, sin condiciones, porque el amor de una madre es sagrado, más que mis prejuicios. Había fingido la repulsa para probarla, un acto de amor torpe patriarcal hasta el fin. Lloramos riendo, quemando la carta en una fogata improvisada en el Retiro, cenizas volando como libélulas al cielo. Ahora, 2 años después, Madrid es nuestro lienzo. Yo publico su primer libro, Memorias de una lesbiana castellano-leonesa que conquista la capital. Ella cubre historias de familias queer para un medio progresista. Paseamos por la playa de la Malvarrosa en veranos robados, recordando el día que empezó todo, una cartera perdida, un encuentro predestinado. Te encontré porque el destino es un poeta romántico, me dice Marta, besándome bajo el sol poniente. Y yo respondo con el corazón pleno, o porque el amor en España siempre encuentra su camino, aunque sea por senderos de espinas. Vivimos, amamos sin secretos ni fachadas. Porque al final, en esta tierra de pasiones y duelos, el verdadero drama no es la traición, sino la valentía de elegirnos.